Bueno, estoy revisando este televisor marca LG. Se trata del 43LF541. ¿Y cuál es el problema que tiene? Es que no tiene sonido. Ahora mismo en la fuente de HDMI. Pues no es el HDMI, ya le hice todo la limpieza, igual le probé con el otro, lo probé también en la entrada de video y no hay sonido. Vamos a hacer unas revisiones a ver si logramos dar con el problema que causa la falla de sonido. Este televisor si están presentes las señales digitales. El televisor aquí está prendido y dando video, lo que no tiene sonido. Para tal efecto nos vamos para el osciloscopio. Vamos a ver qué pasa con las señales digitales. Miren, la señal SCLK, el pin 21. No les mostré las otras señales. El pin 15. Y clock está en el pin 24. Prácticamente es la misma
aparentemente es la misma señal igualita. Miren que también muevo el volumen y esas señales no puede faltar ninguna, porque entonces no va a sonar. En este caso la tiene, pero igual no suena. O sea, está bien polarizado, está bien de señales. Y vamos a ver si podemos ver la señal de salida para ver si está saliendo. Las señales de salida son pines 1 y 46. Pines 1 y 46. Voy a demostrarles cuáles son los pulsos de salida, la señal cuadrada o PWM que sale para las bobinas, que era la que no estaba presente. Entonces esta es la señal PWM que